Carska muzička škola, carica Radmila Zuvić, Carski konzervatorijum, carica Radmila Zuvić, Carski muzički leteći čilim, princa i cara Uroša Zuvića Zuroša, sa strikom carom Leonidom Zuvićem Zurošem i tatom carom Slobodanom Zuvićem Zurošem, bakom caricom Radmilom Zuvić Zuroš i nevrndedom carom Mihajlom Petrom Đorđem Zuvićem Zurošem. Idemo sada u prvu melodiju. Da, malo pre strika posvirao, otpevao, kad smo je smislili, evo sad da je zabeležimo i na gitari. Dakle, to je to, da. Evo prilike ovako, da, u zavisnom. Aha. Možemo i možemo da ostavimo nek dur. Samo na E dur da budemo i vratimo, a možemo s F dura da vratimo na demo, pa onda imamo tu kadencu. Jel beše kadenca, sveti mama. Uroš će to da nauči, pa pogledat ćemo u literaturi. Vidiš koji, jel damo i završetak, idemo na demo, pa onda pa onda na mol, da. Demo, E-dur, A-mol. A možemo samo F-dur, E-dur, A-mol, bez značajna demo. Hey, beri, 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 prva melodija za naš carski konzervatorijum i carsku muzičku školu carica Radmila Zuvić. Od unuka Boljana koji najviše voli baka Radmilu na svetu, princa i cara Uroša Zuvića Zuroša. Od sina koji voli najviše svoju majku Radmilu na svetu, cara Leonida Zuvića, i sina koji najviše voli svoju majku, caricu Radmilu Zuvić na svetu, cara Slobodana. I cara Mihajla i svih careva i carica Zuvića Zuroša.
Ba-ba-ba-ba